Со хӀинца хӀокху январехь 61 шо кхаьчна. ХӀокху волу со хӀинца 11 шо ду. ХӀокху мартехь 11 шо кхаьчна со хӀокху хьавеана волу. ТӀаккха сан схьаваар хӀун бахьана ду, схьаваар, со вот вайн цӀахь тӀом бара, вай пачхьалкхана тӀе и гӀазкхий баьхкина, цара тӀом болийнера, тӀаккха дерриг халкъ царна тӀамна дуьхьал даьлла дара. Со тӀамна араваьлла вара. ТӀаккха со кхуза муха кхаьчна, со лазийна кхаьчна ву кхуза. Герз кхеттера суна, со лазийнера, суна дикачохь операци ешара, чӀогӀа лазийна ву со. Цундела кхаьчна ву со Турце. ТӀаккха со Турце кхаьччал тӀаьхьа юха цӀа ваха кхин могушалла а ца хилла, тӀамна цӀа ваха могушалла а ца хилла, вуьшта цӀа веача со вуьтур волуш вац Ӏедало, церан цигахь долчу Ӏедало. ТӀаккха иштта схьакхаьчна ву со, керстанахана дуьхьал тӀом беш бара, тхо бусалба пачхьалкхе гӀерташ дара вай. ТӀаккха иштта ца яйта чу баьхкина бара. ТӀаккха хӀокху дуьненахь признать йина Ичкери бохуш вайн пачхьалкхе яра оцу гӀамбахь. Вайн пачхьалкхе яра, ЖовхӀар эмир волуш, ЖовхӀар вай президент волуш, тӀаккха пачхьалкхе яра, вай гӀазкхех дӀакъаьстина Ӏаш дара. ТӀаккха кхузахь хӀун ду хьаьжна, муха ду хьаьжна, хӀинца соьца Дерникехь болх беш волчу Ӏумарах а кхетта, тӀаккха царна гӀо дан аьтто хилийта, аса Дернек дӀаяьстира. ТӀаккха хӀинца оцу Дернек хьаяьстина деара те новкъа, цхьанна биса йисинчу дерникашна деара те новкъа, я гӀазкхашкахьа болчара, царна деара те новкъа, цара со схьа а лаьцна, депортируй аьлла, аэропорте вигина, дӀавахий, дӀавала хьовзийра гӀазкхашна. Эццара кер-валар нисделла, паспорт датӀийна, тӀаккха эцу меттехь хӀорш репортераш хилла, тӀаккха хӀара хӀокху Ӏедало, тӀаккха Ӏедале дӀакхечира, Эрдогане дӀакхечира и сурт ма-дарра. ТӀаккха цо бакъо елла, со юхаверзийра. Оцу хенахь гӀазкхашна дӀалуш царна вуьйр ма вай дӀакхачарций, цхьа а хеттарш ца деш, цигахь цхьа а закон хӀума я ма яций. ТӀаккха со тӀом бина а ву, цига сайн кхеравелла а волуш цара, иштта хӀара хӀокхунна тӀе куьг таӀаде, хӀокху хӀуманна тӀе, хӀокху кехатна куьг таӀаде, тӀаккха дӀавохуьйтур вац хьо аьлла, цара царна кехатна куьг таӀадайтира соьга. Оцу хенахь и хӀун ду ца хаьара суна, туркойн мотт ца хаьара, со дӀа ца вахийтича, стенна тӀе куьг таӀор долуш вара со. Юха сол тӀаьхьа хьабаьхкинчарна гражданствош елла нахана, нохчашна. ТӀаккха суна хӀунда ца ло аша гражданство аьлла, цо, оцу заманахь ахь куьг таӀийна, хьо хӀинца статус беженец йоьхуш ву, цундела хьуна луш яц, закон кхин ду бохуш, суна и луш яц. 11 шо ду со хӀокху Каяшехирера, хӀора кӀирнахь Кумкапи куьг таӀон воьдуш ву со. И аша хӀун лелош ду шу, дий хьуна? Со къена стаг ву хӀинца, 11 шо ду со шун махкахь волу. Шу ма дара цхьа законаш, цхьана заманахь ваьхча гражданство луш. Пхи шо аьлла, аша гражданство луш аьлла, нахана елла а елла, соьгара хӀун даьлла те аьлла хаьттича, цхьаъ жоп ца ло цара суна. Хьуна яц гражданство олу, и всё, кхин хӀума ца олу. Со хьалаьцна гӀазкхаша царна дӀавала хьийзош ца хиллачхьана, башха къастошна тӀаьхьаваьлла а вац вай, хӀун ду, муха ду, цара кхин халчу хӀиттош ца хиллачхьана, тӀаккха туркойн адам дика ду хӀокхара, маца валийтур волуш вац стаг. Цундела иштта схьа Ӏаш ву со, 11 шо ду со иштта Ӏаш волу. Амма хӀинца къанвелла со. Мел Ӏа а ца гӀе, мел веха а ца гӀе. Сайн цомгуш ву, шекар цамгар и суна тӀекхетта, оцу лазораш тӀе тӀекхетта. Цундела иштта Ӏедалера шекар цамгар долчарна цхьа аьтто а бу, тӀаккха оцу юкъа ваха а леара, тӀаккха валле цкъа хьаьжцӀа ваха а леара, чӀогӀа и гражданство хӀинца езаш вара со. Со хӀинца мел веха а ца гӀе, тӀаккха хӀокху махкахь сан бераш а дис. ТӀаккха царна а иштта ватандаш болуш хӀокхарна юкъахь биса леара суна хӀара воккха халкъа юккъехь. Баха меттиг йолуш бац, хӀунда аьлча ас динчу хӀуманна уьш буьтур болуш бац нохчийчу, со тайпаниг вуьтуш вац. 11 шо ду-кх со цӀахь воцу, цӀахь вац-кх со. 11 шо ду со мичахь ву ца хаьа, хӀун ву ца хаьа. Цхьа иштта неопределённость ю-кх сан иштта 11 шарахь суна. Со и бахьана шекар цамгар хилла а ву-кх сан. ТӀаккха иштта ватандаш боцучеран проблема ю-кх. Кехаташ карахь дац церан. декхар дац цаьрга. Камера пикпакмас. Там дац. Со Жабраилова Хьава ю. Нохчийчуьра хьаеана ю. Нохчийчохь тӀом а хилла, цу тӀама юкъахь Ӏа а ца елла, хала а хилла. И гӀовгӀа а ла ца лайна. ТӀаккха да, нана а делла, хӀара бераш далайн хӀорш лелош Ӏаш ю. КӀентий жихӀаде бахчи, шахӀидаш хилла, цӀахь Ӏан йиш ца хилла хьаеана ша ала. ТӀаккха хӀара цомгуш кӀант ву ала, хӀара сецо хала ву ала. ТӀаккха сеца ца ло шен хӀара ишколе цхьаьна меттиг дӀа ца оьцу ала, сан цӀарца воцуш. ТӀаккха кехаташ сан цӀарца даха, сан хӀинца аьтто бац ала, сан цӀа яха йиш йолуш яц ала. ТӀаккха хӀокхунна и гражданство езара суна хӀокху ала. ТӀаккха шу иштта, шу президент Эрдоган, Дела реза хила ала луур дара, ша хӀокху чохь ша тӀелацарна, шена кехат даларна, шу парламентна цуьнан тӀаьхьа. ТӀаккха чӀогӀа дехар дара шу паччахье, шена хӀокху кхаа кӀантана и кехат далар. Цхьа а хӀума дац, Дела реза хила шуна ала. Кхин со и шуна и ватанташ хилча, сан шадерг дӀанислур долуш дара, школе и дӀа а оьцур вара. МаӀар ца хадало, лийча а ца ло, эпилепси хилла ца Ӏаш, кхин оха коьртаца лазар ду алахь, лата а лета алахь, лело хала а ву алахь. Сан цӀе Мухьаммад Салахь ю, фамилия Даутмирза ю, тхан ден цӀе Абдулла ю. Со кху Стамбуле веана ши шо ду. Со шен кхуза хьавале, ши шо хан ю со кхуза хьавеана. Со хьавале ши шо хьалха, со лаьцна чохь вара, чу воьллина, КадыровгӀара. Шайн Ӏедал ца деза дела, чӀогӀа шайн Ӏедал ца дезачарах ву аьлла. Иштта дӀавигина хьийзош вара цара со, со аравалийтар бахьана КадыровгӀара, шайн план яра церан, амирши бераш дойуш, тӀаккха спискаш тӀехь догӀна, шаьш уггар ца дезачарах берш массо а юьртара уьш байа. Со араваьлла, эца юкъахь догӀна, со, шайн план йолуш аравалийтинера цара со, бойур болчарна юкъахь вара со список тӀехь. Со Делан къинхетамца кхуза хьавар нисделли, дуккха наха доӀанаш деш, Делан къинхетам хилла, сан вадар нисделли, важа бераш дайира цара. Церан тюрьмаш чохь, хӀинца тӀаьхьара цара, тӀаьхьара вигинчу хенахь, дукха ца Ӏийра, кхо бутт кӀерга Ӏийра, но эцу кхаа баттахь Ӏазапаш дира цара тхуна. Ток ягош, ечаш, меттавоуьйтуш. Цул хьалха пхиъ. Цо шозза Нохчийчохь, кхузза Россехь чохь ваьлла. Цул хьалха шозза вигина цара, настарш кегош, пӀентарш кегош, иттанна охьавиллина со, со велла моьттуш, юха тӀаккха дуьххьара вигинчу хенахь, иштта охьатесна дӀабахана, со юха цӀа веана, юха цул тӀаьхьа масийтта шо даьлча вигина, етта а йиттина дона, дӀахийцира цара со, вай Нохчийчохь кхозлагӀа, тӀаккха уже тур чӀогӀа Ӏазапаш деш, шайн, шаьш дика нах хилар, иштта, тхо Ӏехо дона арадолуьйтуш дара цара, шайн план хӀоттийна, тхо Ӏехош шаьш шайна шу къа хетта, шу цхьа мискаш ду, гӀийла нах ду, шу оха шуна хӀума дийр дац, статья ца еш, шу къа хетта, арадолуьйтуш ду шу аьлла, тхо Ӏехо дона, тхо довда ца довдийта, тхуна юха шайн тешам баьхка бан шайн план я. Иштта тхо ара а долуьйтина, юха суна хиънера, ну, вийр волу список тӀехь вуй, тӀаккха со Делан къинхетамца сан вадар нисделира. Дуьхьал дац, Ӏедал ца деза дара. Церан цӀахь, Нохчийчохь церан, цара политика ю лелош, сопротивление вай тӀемалош дуьхьал дона, уьш вон нах бу, уьш нах бойуш бу, уьш зуламхой ду, шаьш чӀогӀа дика нах ду, шаьш маршо йиъна, шаьш маьждигаш, некъаш тодеш ду, шаьш массо а ма деш ду, тӀемалой дона, вон царна гӀо ца дайта, уьш ца безийта, и политика яра цара хьуш. харц пачхьалкх ю, ямарт пачхьалкх ю, тхан да дона отравить вина цара гӀазкхашна дона, шаьш ца деза дела дона. ТӀаккха сан ваха меттиг бац-кх, хӀокху гражданство ца вахь. Со Ӏала ву Эдилгириев, Ӏела, короче, Ӏела ю, Ӏела ву Эдилгириев. ТӀаккха год рождения 44-й ю. ЦӀера хьавар сан, короче говоря, цӀахь гӀазкхий чу баьхкинчул тӀаьхьа бераш шадерш тӀам тӀе дӀадахана дара, короче, тӀам тӀе дӀадахана, кхоъ цигахь дӀакхелхина, юха цара дӀавуьгуш, хьийзош, масийттаза ла ца лаьцна. ТӀаьхьа пыткаш йина, ток етташ, вуьшта, короче. ТӀаккха кхуза хьавеана вот важа лазийна а волуш, Ӏабдулвахьид. И Ӏабдулвахьид кхуза цара тӀаьхьа а баьхкина, кхузахь вийна, 2009 годехь хьадаьхкина ду тхо кхуза шадерш, сой, Зеламхий, тхойша цхьаьний хьавеана ву, вуьш важа йоӀ, хӀусамнаний уьш, короче, ну, ах шо иштта тӀаьхьабаьхкина, что стича, полгода, делахь иштта. Короче говоря, цул тӀаьхьа кхузахь, короче, уже 10 шо ду тхо кхузахь долуш ду. Тхо массарна гражданство елла. Короче, суна, тхан хӀусамнанна, тӀаккха Зеламхий, важа йоӀий вообще гражданство йоцуш ду. Елла и каменаш яра, уьш цара буьйсанна чу а лилхина, хӀорш дӀа а дигна, аннулировать йина. Иштта, короче говоря, по сегодняшний день хьадогӀуш ду, тӀаккха нагахь санна иза примерно бац, кхузза уже дӀалаьцна Зеламха. Цхьа а тайпана предъявить йина цхьа а хӀара ю аьлла, и обвинение яц цигахь, хӀара бехк бу хьан аьлла, лаьтташ стаге хьан а волуш бан дай, следователь хуьлий, кхин хуьлий. ТӀаккха и аьлла, и цхьа а хӀума дац вообще. Иштта, короче, хӀинца юха араволучу хенахь паспорт, цара дӀаэцна паспорт, иза дайа а дайна, хӀинца вообще паспорт доцуш ву Зеламха. ТӀаккха хӀун ю и? Цига последний раз лаьтташ волу уже депортировать ву аьлла, аэропорте дӀа а вигна. Цигара юха Анкара телефонаш йиттина кхуза бовзуш болуш наха, иштта оцу цигара юха телефон тоьхна. Иштта хьа цара ара ца воккхуш витина ву, араволучу хенахь бутт хан елла, аравала, аравала, юха чу вола аьлла. Араваьлча юха, в любом случае, кхуза чу вогӀур вац. ТӀаккха чу веача на сегодняшний день ша паспорт даьккхина, юха паспорт даьккхиний бен, вообще уже кхуьнан аравала йиш яц, я чу ван йиш яц, паспорт доцуш ду. Иза следователь, короче, дӀалеттачара, цара дайина ду, миччахь дайинехь, аэропорте дӀавигаш дайинехь, или мичахь дайина точно хууш дац. Икамат яра сан кхуза хьавеначу хенахь эцна в 2009 году. И икамат цхьа шо ах шо хьалха дӀавигна хьаекхна, соьгара хьаекхна, ибтал йина. Юха цул тӀаьхьа иштта арахь са ца вина дӀавигна, со дӀавигинчу хенахь юха икамат яц аьлла. Юха шайга суде делла, суд выиграть йина, юха икаматан кехат чуделлера ас, чуделла цхьа пхи-ялх бутт хьалха. Чуделлера ас, юха чуделла, юха цхьа ши бутт баьлча кхин цунна ответ ца дина, тӀе вахча хатта вахча, юха кхин цхьа а хӀума объяснить ца деш, хьан старое дело дӀакъевлина дац хьан аьлла, юха хьалаьцна, Фатихь Караколе дӀавигна. Цигахь цхьа диъ ди даьккхина, диъ ди даьллачул тӀаьхьа кхин аьлла хӀума доцуш чу а баьхкина, аэропорте дӀа а вигна, депорт ю аьлла. Юха цхьацца нах телефонаш йиттина, иштта хьан юхавалийра цо, цхьа бутт баьккхира ас юха. Чаталджа, Ябанджи шубе дӀа а вигна. Цигахь цхьа бутт баьллачул тӀаьхьа дӀахийцира со, 30 дийнахь махкара аравала.